İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil. Her ikisi de yarım saat arayla bir psikopat tarafından İstanbul'un ortasında vahşi bir şekilde katledildi. Canımızı yakan olayda iki teori ve örtüşmeyen söylemler var. Şöyle ki Ayşenur Halil, İkbal Uzuner ve Semih Çelik liseden arkadaştı. Semih Çelik, İkbal Uzuner'e oldukça fazla takıntılıydı. Neredeyse 5 yıl süren bu takıntı öyle bir noktaya gelmişti ki, iddiaya göre İkbal Uzuner'in babası kızının kaydını Semih Çelik'in bulunduğu okuldan aldırarak açık öğretime yazdırmıştı. İkbal Uzuner ve ailesi karakola giderek Semih Çelik hakkında şikayette bulunmuştu. Semih Çelik ve İkbal Uzuner'in babasıyla olan mahkemesi devam ediyordu. Semih Çelik, Ayşe Nur Halil ile sevgili olunca İkbal Uzuner'in ailesini arayarak kızınızı rahat bırakacağım, benim sevgilim var, İkbal'le işim yok dediği iddia edildi. Son bir yıldır Semih Çelik'in bu takıntısı oldukça artmıştı ve İkbal Uzuner'in peşini bırakmıyordu. Olaydan bir gün önce İkbal Uzuner ailesiyle beraber dışarıya çıkmıştı ve Semih Çelik onları takip etmişti. Babasının söylediğine göre şahsın psikolojik sorunları vardı ve hastanede tedavi görüyordu. Kendisinin bir yıl içinde toplam 5 hastane kaydı vardı. Hatta daha öncesinde kendine zarar vermeye kalkıştığı da öğrenildi. Ailesi Semih Çelik hakkında 2 kere kayıp olduğuna dair başvuruda da bulunmuş. Tüyler ürpertici bir detay ise kendisi bir kasap dükkanında çalışıyordu. Şimdi bir diğer iddia ise araştırmalarım sonucu kasap dükkana eğitim almak için gittiği söyleniyor. Sebebi ise İncel isimli bir gruba üye olması bahsediliyor. Semih Çelik'in ailesi kız kardeşini şehir dışında bir üniversiteye götürdü. Bu sebeple Semih Çelik evde yalnızdı ve Ayşenur Halil'i arayarak ailesiyle yaşadığı eve gelmesini söylemiş. Ayşenur Halil eve geldiğinde saat 3.30 civarında. Ardından Semih Çelik eline kesici cisim almış ve 19 yaşındaki Ayşenur'un orada cani bir şekilde katletti. İkbal ise yalnız başına dışarıya giden biri değilken olay günü sadece 30 dakikalığına dışarıya çıkıyor. Sonrasında Semih Çelik Fatih'te bulunan Fevzi Paşa Caddesi üzerindeki tarihi surların önünde ona kesici cisim göstererek surların tepesine çıkmaya zorluyor. İkbal Uzuner'in surların üzerine zorla çıkarılırken görüldüğü ve çığlık attığı, buna rağmen kimsenin bir şey yapmadığı iddia edildi. Semih Çelik, İkbal'i surların üzerine çıkardı ve canavarca hisle katletti. Yeni tespit edilen diğer bir önemli detay ise güvenlik kameraları da İkbal ve Semih surlara ayrı ayrı çıkıyor. Surların önünde kesici cisim zorulaması gibi bir durum kameralara yansımıyor. İkbal tek başına Semih'ten ayrı geliyor surlara. İkbal Uzuner'in annesi ise kızını aradığında telefona cevap veren Semih gel, kızın surlarda huzur içinde dedi ve telefonu kapattı. İkbal Uzuner'in annesi surlara geldiğinde Semih Çelik bat kısmını annesinin önüne atıyor ve surların üzerinde öylece oturmaya devam ediyor. Korkunç manzarayla karşılaşan anne ise şunları söyledi: "Yalvarırım bırak." Semih bu vahşeti daha öncesinden planlamıştı. Hatta bir yıl önce İkbal Uzuner'e kendi tabiriyle bir veda videosu çekmişti. Ve orada İkbal Uzuner'i takip ettiğini ve onu katletmek istediğinden bahsetmişti. "İkbal, seninle özel olarak vedalaşmak istedim. Benim yüzümden yaşamış oldukların için özür diliyorum ama güzel bir ilişkim var. Korkmana ya da endişe etmene gerek kalmayacak. Tamamen kapanıyor bu konu. Umarım normal bir yaşam yaşarız." Güzel ölürüz diye devam eden video çekiyor. Semih Çelik'in evine giden ekipler tarafından yapılan incelemelerde defter üzerine kara kalemle çizilmiş tuhaf vücutlu kadın resmi bulundu. Bu çizim polis kayıtlarına şöyle geçti: İkbal'in ölüm şeklinin şüpheli tarafından çizilmiş olan resme benzerlik gösterdiği anlaşılmış olup konuyla ilgili çalışmalar ilçe ekipleriyle beraber devam etmektedir yazdılar. İddiaya göre Semih Çelik kasaplık tecrübesiyle nizami şekilde kesikler yapmış. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Çelik, surların üzerinden halat geçirdi ve ardından kendisini aşağıya bıraktı. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Çelik ambulansla hastaneye kaldırıldı ve hastanede hayatını kaybetti. Ayşenur ve İkbal ise Adli Tıp Kurumu'na götürüldükten sonra cenazeleri aileye teslim edildi ve her ikisi de toprağa verildi. Sosyal medyada ise Ayşenur'un ailesinin komşusu olduğunu söyleyen bir vatandaş bazı iddialarda bulundu ve şunları söyledi:
Ayşenur bizim komşumuzun kızı. Ayşenur dün okula gitmiş ve okul çıkışı annesiyle Eyüp Sultan'la buluşmak üzere sözleşmiş. Fakat annesi aradığında ilk önce telefonuna ulaşamamış. Daha sonra Semih telefonu açıp kızın okulda demiş. Kadın koşarak okula gitmiş. Orada olmadığını öğrenince tekrar aramış. Kızının telefonunu açıp kızın karakolda demiş. Bu sefer kadın karakola gitmiş. Ama kızını orada da bulamayınca telefonu çaldırdığını düşünmüş. Komşusunu arayıp Ayşenur sanırım telefonunu çaldırdı. Eve gelir muhtemelen, ben yoldayım. Benden önce gelirse haber ver, eve al diye demiş. Fakat o sırada Ayşenur çoktan hayatını kaybetmiş. Haberi duyanlar Ayşenur'un annesinin evine gelmişler, komşuya söylemişler. Kadın inanamamış. Olmaz böyle bir şey. Ben Ayşenur'u bekliyorum. Annesi şimdi aradı demiş. Biz evden sadece çığlıkları duyabildik. Korkunç bir ağlama ve bağırma sesi duyduk. Daha sonra Ayşenur'un haberini aldık. Ayşenur'u aile evinde değil, Semih'in ailesi kardeşini üniversiteye yerleştirmek için şehir dışına gittiği için kendi evine götürmüş ve vahşice artık söylemekten yoruldum bu kelimeyi. Daha sonra polisi arayıp burada biri var diyerek ihbar edip oradan çıkmış. Ayşenur'un o fotoğrafı da yakınlarına gelmiş. Polisi aradıktan sonra evden çıkıp İkbal'in yanına gitmiş. Sonrası çok üzgünüm ki malum olaylar medyada olayın uygulamaya bağımlılığı nedeniyle gerçekleştiğini belirtiyor. Semih'in telefonunda yapılan incelemede bir mesajlaşma uygulaması üzerinden üyesi olduğu bir grupta insel olarak isimlendirilen kadın düşmanı kişiler ile iletişimde olduğu tespit edildi. İnsel grubu bu olaylara sebep olduğu ve gençleri kötü duygular etkisine aldığı söylenmekte. Gruplarda yazışıp ritüeller hakkında konuşup övgü ile emirler alıp Florya'da bulunan villada ritüellere katıldıkları söylenmekte. Korkunç WhatsApp mesajları tespit edilmiş. Mesajlarda kurban edilme üzerine konuşmalar ortaya çıkmış. İnsel'den bahsetmek gerekirse geçen 30 yıla yakın sürede insel kültürü bugün kadına nefretle özdeşleşen bir topluluğa evrilmiş. İnsel kadınlara karşı düşmanca inanışlar besleyen ve bazı vahşi saldırılarla ilişkilendirilen bir ideoloji. İnsellerin Reddit, Facebook ve kendi kurdukları sitelerde toplulukları var. Teknoloji şirketlerinin bu toplulukları kapatmak gibi önlemleri tam olarak sonuç vermiyor. Buna göre incellerin şeytanlaştırılmaktan ziyade akıl sağlığı desteğine ihtiyaçları var. Semih Çelik'in 4 Ekim'de yaşanan bu acımasız olayın ardından insel kültürü de Türkiye'de yeniden gündeme geldi. Sosyal medyada ve basında konuyla ilgili birçok paylaşım yapıldı. Ancak bu olayın tek bir nedene bağlanarak açıklanması yaşanan ihmallerin üzerine örtmekten başka bir şey olmaz. En büyük ihmallerden biri ise şahsın kıza takıntılı olduğu ve onu istediğini açıkça itiraf ettiği bir yıl öncesine ait olduğu belirtilen bir video olmasına rağmen şahsın tedavi altına alınmaması veya hapse atılmaması, psikolojik problemleri olan ve videoda bir can almak istediğini açık açık söyleyen biri neden hala dışarıdaydı? Bir akrabalarının sosyal medyadan belirttiğine göre Uzuner ailesi gerekli şikayetleri yapmış ve kızlarını şahsın bulunduğu okuldan bile uzaklaştırmış. Korkudan yalnız başına sokağa bile çıkamaz olmuş. Ben şunu sormak istiyorum. Gerekli şikayetler yapılmasına rağmen İkbal ve Ayşe neden korunamadı? Konuyla ilgili araştırmalar devam ediyor. Bugün video kapanışı yapmayacağım. Hoşça kalın.